Halahali-Asharambari khorokcha ti prasa bubagra bai ri horjaknai tini choba khaidi ti prasani luko hamkrai samung tangdi heni ri horjaknai Prasmit Debbarma bo tini luko hamkrai samung tangnani bagi nokharjak tini obono lukurokni jwngjal tamotong hini phai naifhaipuro tini luku hamkrai samung tangna nokar purono bo nokha belakeno kami amsaini lukurokni lahar hamya lama hamya abaherok nutino আর বৃষ্টি হলে তো তারা এখান থেকে পার হতে পারে না। ইমিডিয়েট যাতে মানে টেম্পোরারি আর কি পার্মানেন্ট পরে করো মানে যাতে টেম্পোরারি চলন যায় এমন ব্যবস্থা করে দিতে হইব। ওই দেখো ওই দেখো অবস্থা। মসক বাড়ি মসক বাড়ি একদম অবস্থা খারাপ। ঠিক আছে ni ani TTAADC Constituency ni bisingo mosok kamiwo kaisa belai ke lama hamya ngoi toka gawa lama no tini ang visit khane phaimani ke nai to belai nukha ekdom condition hamya no ngai parani borok bai kok salakya tabuk mo lama tui gari rok bike rok kobang mo tongo ngai rok bai school pornai tongo ngai thasingo ang engineer bai video conference kok salakya lama ni condition phunuka tini to sande tini office bondo khana block thangnai paran borok bo thangnai ang khub bai thangbo thangwi tabuk mo je rainy season o solimanan bagui kaisa temporary bono sing ব্যবস্থা khlai dinai aboni agro sini winter season o wati pamti kurin jora bangkai permanently solution khlai nai bong mo je lama loksak abo okongno salekya je lama nugui to belai obostha haine no khub kosto khone lai sulai thoka bong rok ge abono ang sanam songo ang chokmari ni sigang kok rijak tongo ani amsani jotto jwngjal no tui ungthon lama ungthon pherang ungthon jotto kisu ang nainai hinai o kok giman tuino tina ang phainai phekya khana bo sonin bisingo no bung mo lama no ব্যবস্থা khlai rijangnai tabuk apatot solimanani bagai ge an logi tongo param chani borok te tongo sini sabjolani vice chairman sini borom gram gupol te paran cha yang tongbayo yang baisung tongbayo bung mo para lama no borok bo khub khadung khajakai no ano ringka ang bo phaikya kok rijak ba kok wanana kore जों खाना ब्लॉग थांगै जों 2-1 दिन बिसिङाव न नंग न आबोतो लाइसेन्स मान व्यवस्था खालायदों